Sangrong salo Principal Officer Agriculture ni Conference Hall nogo TTAADC haphangni twi dulmung bai khorok 32 no power tiller yapharjakha. 12 PS ni power tiller 85,000 rangmarini subsidy rwui 32 jona beneficiary no TTAADC haphangni twi dulmung bai yapharjakha hwnwi sakha Deputy CEM Animesh Debbarma. Tei huk khwlainai rokno salsani phwrwngmung panda bo khwlaijakha tei kaisa khe godal bo yapharjakha hwnwi bo sakha. Pandao Deputy CEM Animesh Debbarma, EM Suhel Debbarma, MDC Umashankar Debbarma, MDC Robindra Debbarma, West Zonal ni Chairman Ranjit Debbarma no khobwi kubuni adong bo tongbaikha. Tini chini TTAADC haphang bai logi sijak training program on scientific cultivation of jhum crops. Chini o, tini o pandani achukphang tei chini West Zone ni chini Honorable Chairman, borom gwnang Ranjit Debbarma, bono puilano ani khapangni hamjakma tei Tripurani kha kaham. Aboni yagulo chini o pandani narwai okra, chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CEM, borom gwnang Sir Animesh Debbarma, bono puilano ani khapangni hamjakma tei kha kaham. Teibo phaisa phaijak chini TTAADC haphangni Chief Whip, chini Honorable MDC, borom gwnang ani dada Robindra Debbarma, bono puilano kha kaham tei Diborjani luhung. Teibo tongo chini TTAADC haphangni chini Honorable MDC, borom gwnang ata Umashankar Debbarma. Teibo tongo chini Honorable MDC ata Ganesh Debbarma. Tei chini Agriculture bedekni Principal Officer, borom gwnang, tei bwskango achukjak chini joto media friends rok, tei bwskango achukjak chini o pandao phainai joto chini lukurokno puilano ani kha kaham. Thajimo chini borom gwnang song belai kheno nangmani kok sai thangkha je, tani o topic no tini salai chini kisa kisa tini khnamani chini officer ni bwkhaktwi chini tractor rok rijaknai na, tractor rijaknai tei godal. Khumulwngo chini principal officer ni office bisingo no conference hall o 32 jon no chwng tini 12 gurani, 12 HP ni power tiller distribution khlaikha, 85,000 rupees subsidy rwui 32 jon beneficiary thani tini yapharjak kaisa. Oro chini uklogo norok nukna power tiller rok oro tongo. Tei symbolically jara jhum cultivation khainani bo training program tongo. Borokno tini kudal hwno, gudal hwno, abo kaisa kaisa khe rijaknai. Kintu omono hai khe brief ta khaitung je Khumulwngo gudal naharna phainani bagwi se phai no. Training program o phaidani kaisa gudal bo borokno free gift rijaknai. Ka program o tini onusthan no chengnani bagwi chini EM mwchang Suhel Debbarma tongo, MDC chini mwchang Robindra Debbarma, Ganesh Debbarma, Uma Shankar borok tongo, tei principal officer rok, trainer rok, participants rok tini manjakha. Ebong achukphang wngkha tini West Zonal ni chairman mwchang Ranjit Debbarma hai. Tinini program bisingtwi chwng sanan muchungo thinango teibo power tiller jara nang tongnai borok rokno jara bebsa khaiya, oroni power tiller pai Manipuro phalnai a borok rok ya, power tiller pai orono al bai krishi kaj khaini borok no rinani scheme chwng teibo jordar babe implement khlainai. Hambai.